Hola chicos, ¿qué tal? En este vídeo vamos a aprender a analizar el esquema métrico de un poema. Y comenzamos leyendo un pequeño poemita muy simple de 4 versos que nos sirve como ejemplo. Son tus ojillos azules como estrellas en el cielo, y yo te miro porque me muero por ellos. Aquí tenemos el poema, lo vamos a dejar así un poco más grande para que podamos analizarlo mejor. Y en primer lugar lo que hay que ver es la rima. La rima, su definición, es que es la repetición de sonidos a partir de la última vocal tónica. Entonces, fijaos, en el segundo verso, que termina con la palabra cielo, la última vocal tónica es la E. Y la siguiente es la O. Y en el cuarto verso sucede lo mismo. La última vocal tónica es la E y la siguiente es la O. Bueno, pues como se repiten esos sonidos E, O, se les pone al lado la misma letra del alfabeto empezando por la A. Entonces, a estos dos versos le ponemos al lado la letra A. Como solamente se repiten las vocales, a eso lo denominamos rima asonante. ¿Qué pasa con los otros dos versos del poema? Fijaos, azules, la última vocal tónica es la U, por lo tanto, entonces U, E. Y miro, I, O. Ahí no tenemos repetición a partir de la última vocal de cada uno de esos versos. Bueno, pues cuando un verso no rima con alguno de los demás del poema, se le pone al lado un guión y decimos que ese verso está suelto. Cuando un verso no tiene rima, es un verso suelto. Aquí tenemos otro ejemplo. Cultivo una rosa blanca en julio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca. Fijaos, hemos dicho que la rima es la repetición de sonidos a partir de la última vocal tónica. En el anterior ejemplo se repetían las vocales y en este, fijaos, la última vocal tónica del primer verso es la A tónica de blanca. Y ahí tenemos los sonidos A, N, C, A. Y en el último verso, exactamente igual. Se repiten tanto las vocales como las consonantes. Bueno, hemos dicho que cuando dos versos riman, se les pone la misma letra del alfabeto, empezando por la A. Les ponemos a los dos al lado la A. Como aquí coinciden tanto las vocales como las consonantes, a eso lo denominamos rima consonante. Vamos a ver los otros dos versos, a ver si están sueltos como sucedía con el primer ejemplo. A partir de la última vocal tónica del segundo se repite, está la E, la R y la O, y en el tercero la E, la R y la O. Por lo tanto se repiten. Vale, pues le ponemos a los dos versos la misma letra y como ya hemos puesto la A, aquí ponemos la B. Bien, lo siguiente, después de establecer la rima de todos los versos del poema, ya lo habéis visto que es muy fácil, simplemente a los versos que riman se les pone al lado la misma letra del alfabeto empezando por la A y a aquellos que no riman, es decir, que están sueltos, se escribe al lado un guión y nada más. Bueno, pues la siguiente operación es contar las sílabas de un verso que no tiene ningún misterio, simplemente contar la suma de las sílabas de las palabras que forman el verso, ¿vale? Pero teniendo en cuenta las siguientes reglas. En primer lugar, el fenómeno que se denomina sinalefa. ¿Qué es la sinalefa? Pues cuando una palabra termina en vocal y la siguiente empieza por vocal OH, se cuentan esas dos sílabas como si fueran una sola. Ahora después veremos ejemplos y ya veréis que es muy fácil de ver. Segunda regla, cuando un verso termina en palabra aguda o monosílaba, se le suma una sílaba más. Y cuando un verso termina en palabra esdrújula, se le resta una sílaba.
Vamos a verlo con la estrofa del mismo ejemplo de antes. La he separado aquí las sílabas con guiones para que sea más fácil contarlas. Y nada, pues la operación es muy sencilla. Vamos con el primer verso. Fijaos, cool, primera sílaba, ti, pues ya tiene 2. La tercera, daos cuenta que es una sinalefa, es decir, bo, que es la sílaba final de cultivo, termina en vocal, y u, que es la primera sílaba de la siguiente palabra, empieza por vocal. Por lo tanto, se juntan y cuentan como si fuera una sola sílaba. Vale, pues ahí tendríamos la tercera, la cuarta, na, la quinta, ro, la sexta, sa, la séptima, blan, y la octava K, ¿vale? Bueno, por lo tanto, este verso tiene 8 sílabas, así de fácil. Como ya sabemos que va a rimar con el último, porque hemos hecho previamente el análisis de la rima, le ponemos al lado la letra A, que se la pondremos también al verso final. En el segundo, no hace falta que vayamos escribiendo rayitas, que si no se llena todo el vídeo de signos y al final se enmaraña todo. Lo vamos a contar directamente en primera sílaba, ju, segunda, lío, tercera, co, cuarta, y aquí tenemos otra sinalefa, porque como termina en vocal y enero empieza por vocal, por lo tanto se cuentan como una sola, enero. Vale, pues ese verso tiene 8 sílabas también. Y sabemos que va a rimar con el tercer verso, por lo tanto ya le ponemos la B directamente. El tercer verso lo mismo, para él, que es una sinalefa, amigo, sincero, también tenemos que tiene 8 sílabas y le ponemos su B correspondiente, puesto que rima con el verso anterior. Y en el último, pues sucede lo mismo, que me da su mano franca. Esto tiene 8 sílabas, no hay ninguna sinalefa y como rima con el primero, pues se le pone la misma letra que el primero. Bueno, pues ese sería el esquema métrico de esta estrofa. Si nos preguntan cuál es el esquema métrico de la estrofa cultivo una rosa blanca en julio como en enero para el amigo sincero que me da su mano franca. La respuesta sería 8A, 8B, 8B, 8A. Mirad, cuando los versos miden hasta 8 sílabas, es decir, 2, 3, 4, 5, 6, 7 u 8 sílabas, decimos que los versos son de arte menor. Y cuando miden más de 9 sílabas, o sea, de 9 sílabas en adelante, son de arte mayor. Vamos a ver otro ejemplo de esquema métrico para que nos quede claro. Un pajarito alegre picó en tu boca, creyendo que tus labios eran 2 rosas. Bueno, pues medimos los versos. Un pajarito a. Acordaos, si termina en vocal una palabra y la siguiente empieza por vocal, esas 2 sílabas no se separan, cuentan como una sola. Eso se llama sinalefa. Legre. Este verso tiene 7 sílabas. Y termina, la última vocal tónica es la E de le. Vemos que no se repite, no hay una repetición ni de vocales con consonantes ni de vocales solas en los versos siguientes. Por lo tanto, este verso está suelto, no rima con ninguno. Al lado escribimos un guión. Contamos las sílabas del verso siguiente. Pi, coen, que es una sinalefa, tu boca. Vale, pues este verso tiene 5 sílabas. Y a partir de la última vocal tónica vemos que tiene O, C, A. Bueno, se va a repetir, no se repiten todas las letras, pero sí que se repiten las vocales con respecto al último verso.
o A de boca o A de rosas. Por lo tanto, sabemos que tiene rima asonante. Así que le vamos a poner una A que también se va a llevar el último verso. El siguiente, creyendo que tus labios, esos son 7 sílabas. Como vemos, io no riman con ningún otro verso del poema, está suelto por lo tanto. Y el último, eran dos rosas. Lo veis, tiene 5 sílabas también y, como hemos dicho antes, la O y la A riman con el segundo verso, por lo tanto se le pone la misma letra. Nada, no tiene mayor dificultad. Vamos a ver otro ejemplo más para que nos quede esto claro. Aquí lo tenemos. ¿Qué es poesía? Dicen mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. ¿Qué es poesía? Y tú me lo preguntas, poesía eres tú. Bueno, aquí lo vamos a dividir por sílabas para que veamos que aparece la segunda regla que decía yo de la medida de los versos, aparte de la sinalefa. Lo vamos a ver. Aquí lo tenemos, vamos a medirlo. ¿Qué es? Cuentan como una sola, puesto que uno termina en vocal y la siguiente palabra que termina en vocal y la siguiente palabra empieza por vocal. Es por lo tanto una sinalefa, eso tiene una sílaba, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta, séptima, octava, novena, décima, undécima. Este verso tiene 11 sílabas. Y a partir de la última vocal tónica, que es la A de cla, vemos que no se va a repetir en ningún verso más de la estrofa. Por lo tanto, se le pone el guión porque ese verso está suelto. Si medimos el siguiente, en mi pupila, tu pupila, que cuenta como una sola, es una sinalefa, azul, este verso tiene 10 sílabas, pero termina en palabra aguda. Por lo tanto, se le suma una más. Así que este verso también tiene 11 sílabas. Y la última vocal tónica es la U. Si hay alguna más algún verso más que se repite también una U tónica, pues al menos va a rimar en asonante. Y efectivamente, como podemos observar, rima con el último verso. Por lo tanto, se le pone una A. El siguiente, que es poesía, y tú me lo preguntas. ¿Veis cómo tiene dos sinalefas? Una que es igual que la del primer verso y otra, fijaos, la palabra poesía termina en A y la siguiente es una I que suena como si fuera una I latina, es como si fuera una vocal. Por lo tanto, sinalefa también. Si los contamos, tiene 11 sílabas. Y la última vocal tónica es la U, pero sería U y después hay otra vocal más, A. Por lo tanto, no rima con ninguno y se le pone un guión. Y por último, poesía eres tú. Tiene 6 sílabas, pero termina en palabra monosílaba. Pues como hemos dicho antes, cuando un verso termina en palabra aguda o monosílaba, se le suma una más y por lo tanto este verso tendría 7 sílabas. Y le ponemos también una A. Ahora os preguntaréis, ¿por qué le ha puesto una A mayúscula al segundo y una A minúscula al cuarto? Nada, eso es simplemente porque si los versos son de arte mayor, como hemos dicho antes, es decir, si tienen 9 sílabas o más, la letra que se pone al lado es mayúscula. Y si los versos son de arte menor, es decir, de 8 sílabas o menos, la letra que se pone al lado es minúscula. A partir de aquí tenemos que aprendernos también los nombres de los versos. Si los versos son de arte mayor o de arte menor, reciben distintos nombres. Entonces, si el verso tiene 2 sílabas, es bisílabo; si tiene 3, trisílabo; si tiene 4, tetrasílabo;
si tiene 5, pentasílabo, si tiene 6, hexasílabo, si tiene 7, heptasílabo y si tiene 8, octosílabo. Y en los versos de arte mayor, si tiene 9 sílabas se denomina eneasílabo, si tiene 10, decasílabo, si tiene 11, endecasílabo, si tiene 12, dodecasílabo, si tiene 13, tridecasílabo, si tiene 14, alejandrino, si tiene 15, pentadecasílabo y si tiene 16, hexadecasílabo. Lo normal es que tengan hasta 14 sílabas. Son muy extraños al español los versos de 15 o de 16. Bueno, hay en poesía muy antigua de la Edad Media, los cantares de gesta podían ser en versos hexadecasílabos, pero los juglares los recitaban o los cantaban con una pausa en medio, entonces pasaba a ser casi como si fueran la suma de dos versos octosílabos. Los versos más que se repiten más a lo largo de la poesía clásica española pues son los pentasílabos, los heptasílabos de 7, sobre todo, por encima de todo, el verso que más se repite en toda la poesía española, sobre todo la poesía popular, es el octosílabo, el de 8, y luego el de 11 sílabas, el endecasílabo. Bien, llegado a este punto, solo nos queda recopilar la información de lo que hemos aprendido en este vídeo, que sirve para dar respuesta a cuando nos pidan que establezcamos el esquema métrico de una estrofa o de un poema, ¿no? Bueno, en primer lugar, como hemos dicho, se cuentan las sílabas métricas del verso, que no son exactamente la suma de las sílabas de todas las palabras, porque por el fenómeno de la sinalefa, que es que si una palabra termina en vocal y la siguiente empieza en vocal o H, esas dos suman una sola sílaba, y que si un verso termina en palabra aguda o monosílaba, se le suma una más, y si termina en esdrújula, se le resta una. Hay que tener en cuenta también, hemos dicho, que si tiene el verso hasta 8 sílabas es de arte menor, y si tiene 9 o más sílabas es de arte mayor. En cuanto a la rima, os recuerdo que es asonante cuando coinciden las vocales y consonante cuando coinciden tanto las vocales como las consonantes, siempre a partir de la última vocal tónica, que se le pone la misma letra a los versos que riman entre ellos, entre sí, y que se pone un guión si el verso está suelto, es decir, si no rima con ninguno, y esa letra es mayúscula si el verso es de arte mayor y minúscula si el verso es de arte menor. Muy bien, pues espero que el vídeo os sea de provecho y nos vemos en el siguiente vídeo. Os dejo por aquí enlaces a otros vídeos de este mismo canal. Os dejo también un enlace por si queréis suscribiros. Y nada más, hasta el siguiente.